Nyob zoo na, hnub no tuaj ua si na, no tuaj saib lawv tus dej Nab Cas no yom, sawv li cas li nyob rau Kheem Xais Xus Npus nyob tom no na, yog Kheem Xais Xus Npus nyob rau tom Npus Cab tom no. Nkauj Kav Tsiaj na, tib neeg kuj tuaj ua si coob kawg thiab, nyob kiag rau cov taw pob tsuas zoo nkauj heev na. Dej mas tus si siab si xwb dej no. Dej ces tej zaum tseem yog dej toj siab na. Pom tej ntawd qab phu xwb. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tej zaum tseem yog thaj mab xaj. Zoo nkauj kawg kiag na. Lawv kuj ua ib co tuj los yog ib co tsev me me rau ntawm no rau cov tib neeg tuaj mus yuav dej yuav cawv tej noj ub noj no hauv ua si lom zem hauv na. Qhov no ces yog pob tsuas nkaus xwb no qhov no. Tej no rau saum no ces pob tsuas nkaus xwb. Zoo nkauj tshaj plaws na.